Komemorasaun Masakre Santa Cruz ba dala 34, ho tema Ha'u Ema Timor, Orgullu ho Ha'u-nia Nasaun. Primeiru-Ministru Xanana Gusmão hateten luta juventude Loriku Asuwain hanorin katak ba interese nasionál presiza la'o hamutuk. Xefe Governu ne'e sente kontente tebes tanba komemorasaun Masakre Santa Cruz ba dala 34 ne'e, iha juventude barak mak partisipa hodi hatene oinsá juventude uluk luta ba ukun rasik an. Ha'u sente kontente tebetebes. Kontente liu tanba foin-sa'e joven sira mai barak. Kontente mós tanba Loriku Adventure fó-hatene ba ita hotu katak la'o ona lemo Timor tomak, hodi fó-hatene kona-ba saida mak 12 de Novembru. Loos duni, dala ruma ita selebra por selebra de'it. Tanba ne'e mak ha'u sei husu ba Komisaun 12 de Novembru, hakerek didi'ak istória ne'e hotu, hodi fahe ba eskola sira tomak. Labarik foin-sa'e haree ki'ikoan sira mai hotu ne'e, hakarak komprende saida. Joven sira ne'ebé luta ba ukun an. Tuir nia, ba interese nasionál aas liu interese kada partidu ida nian, partidu ida bele hanoin la hanesan, tanba iha nia direitu no devér, maibé ba interese nasionál hotu-hotu defende hamutuk muda karáter foun. Ita temi buat ruma kona-ba interese nasionál, ita labele fahe malu beibeik. Ida-idak. Sin, ida-idak iha ninia hanoin, iha ninia hakarak. Mas kuandu temi interese nasionál, hotu-hotu tenke hamutuk. Haree ba mundu nia lala'ok. Haree ba ita-nia funu. Partidu rua ne'ebé haketak an tuir ideolojia, tuir polítika, tuir buat sira-ne'e hotu. Maibé atu defende ukun an. Joven sira husi 12 de Novembru hanorin ita la'o hamutuk. Interese nasionál aas liu interese kada partidu ida nian. Kada partidu bele hanoin dehan atu halo hanesan ne'e, halo hanesan ne'e. Muito bem. Ó-nia direitu, ó-nia devér. Mas kuandu kona-ba interese nasionál, hotu-hotu hamutuk, defende hamutuk. Ida-ne'e mak jovens 12 de Novembru hanorin mai ita. Iha serimónia komemorasaun Masakre Santa Cruz ba dala 34, hahú ho marsa husi Igreja Motael to'o Semitériu Santa Cruz, ne'ebé partisipa husi membru governu, membru parlamentu, estudante no família matebian Masakre Santa Cruz.